Thank you.
الذي
يا مشفع خسرنا ورحبانا صلى الله عليه وعليك الأطهار بعد بسرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه المودة هيا جل أشجالا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا صلى الله عليه أن المحبون الذين عليهم بدل النفوس مع النفائس هانا صلى الله تسأل ربها الرضوان صلى الله عليه فقال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهب في الآذان صلى الله عليه إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلي الوجدان Yeah.
صلى الله وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله وسلم عليه. جمال الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. صلى الله عليه. أعظم به مجدانا. صلى الله عليه. هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغنوا به فرحانا. صلى الله عليه. مستمسكا من عروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا. صلى الله عليه. واستشعر قال آدم كان. صلى الله عليه. بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عند وكن يقظانا. صلى الله عليه. واعبر إلى أسرار ربي لم يزل يقولني بين الخيال مصانا. صلى الله عليه. لن أفترق من شعبتين أنا في خيرها حتى بروزي أنا. صلى الله عليه. فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإله أصالا. صلى الله عليه. الله حماه اختاره وما دراك مثله إحسانا. والنصر والتوطير رب العرش قد أوصانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى سبل في بانك لاهرا لكندا ترتفع على مدى جوافة تنتا فرحا بيا تلقن برجائتا.
عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. هذا وقد نشر الله نعوته في كتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه. ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه. يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قط لا أتوانا صلى الله عليه. حتى أنادى ارفع وزلت طاوك يسبع لقولك نجم من فحمك مانا صلى الله عليه. ولواء حمل الله جل بيدي thank you.
وقف البرود لأحمد أذهب لمن ما شاءه قد كان صلى الله عليه. حملت به الأم الأمينة بنت عبد من لها على الإله مكانا صلى الله عليه. من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا صلى الله ابن قصي كان صلى الله عليه. والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه. وانفت رسول المصطفى حتى ترى في سلسلة رسوله أدنانا صلى الله عليه. فهناك كيف أعلم برفعه إلى إسماعيل كان صلى الله عليه. وحينما حملت به الآمنة لم تشك شيئا يأخذ نسوانا صلى الله عليه. وبها أحاط لطف من رب السماء الصلعة والهم والأحزان صلى الله عليه. وعزك ما قد جاء ما عملت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه. بنت إمام في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأغرقت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أمنا على خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل جهات فوقت الميلاد المشفع حانا صلى الله عليه. بين الفجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله يا نبي سلام.
فينا سر أدعو
Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum." Ingatlah kamu kepada aku, aku ingat kepada kalian. Siapalah kita semua untuk diingati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelemahan kita, dengan ibadah kita serbu kekurangan, dengan serbu kemaksiatan yang kita pernah lakukan seumur hidup kita. Akan tetapi asbab satu titik Allah Ta'ala sebut nama kita di hadapan para malaikat mukarramin. Kita bersyukur Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut nama kita. Andai kata seorang raja menyebut nama kita di hadapan rakyat tadi yang seramai mungkin, kita berasa bangga walaupun orang tak kenal kita siapa. Akan tetapi yang menyebut nama kita ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita bersyukur. Seperti Uwais Al-Farni, majhul bil ardi ma'ruf bis sama. Tidak dikenali di bumi tetapi dikenali di langit. Mudah-mudahan kita semua, walaupun orang ramai tak kenal siapa kita, tetapi kita mahukan ialah hakikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kenal siapa kita. Maka tak khusyuk lagi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala kenal siapa kita. Maka tak khusyuk lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenal siapa umatnya yang berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan dihantar khas malaikat untuk menyampaikan salam daripada umatnya, dan Nabi balas selawat daripada kita sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai umat di akhir zaman ini bukanlah sekadar cinta, bukanlah sekadar selawat yang kita sampaikan gambaran kepada cinta kita, bahkan ini harus berterusan dengan amal. Seperti mana yang dipesankan guru mulia kita semalam, "Badru bil a'mal," segerakanlah kalian untuk beramal akan apa yang kalian peroleh daripada para alim ulama, para salihin awliya. Mudah-mudahan dengan amal tersebut sampailah kepada matlamat cinta yang tertinggi seperti mana para salihin. Maka ini bulan bulan Muharram, bulan Hijrah. Maka ada empat faktor utama yang harus kita ambil, yang untuk kita amalkan dan kita sampaikan kepada yang lain. Berdasarkan ibrah kepada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat daripada pertama ke Madinah, yang pertama pengorbanan bagi dia sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, bagaimana mereka korbankan masa, tenaga, bahkan ada yang mengorbankan keluarga untuk dipisahkan untuk semata-mata taat kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pengorbanan yang kedua ialah perubahan selepas berlaku hijrah daripada orang yang sebelumnya susah untuk beribadat akhirnya mudah untuk beribadat. Yang ketiga, penyatuan dengan Ansar dan Muhajirin, Aus dan Khazraj, penyatuan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya berlaku selepas hijrah. Dan yang terakhir, ketika sudah dilakukan semuanya, maka pembangunan modal insan berlaku. Maka pembangunan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula selepas hijrah. Ini ibrah yang kita boleh ambil dalam hidup kita, bermula dengan hijrah kita ke arah kebaikan. Dengan tunggu seruan datang, kita pergi kepada seruan tersebut dan tawajjahu qulubakum, hadirkan hati kalian dengan apa yang pada disampaikan Tuhan guru kita. Mudah-mudahan dan pastinya ia bermanfaat untuk diri kita yang serba kekosongan. Mudah-mudahan diisi dengan ilmu mulia daripada beliau yang akan disampaikan kepada kita. Kita mohon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan segala mulia yang kita terima daripada beliau diamal dan dihadamkan dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan ilmu tersebut tidak menjadi saksi atas diri kita, bahkan menjadi saksi buat diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti insya-Allah. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. Semoga Fadil Ustaz Al-Mukarram Al-Mukarram Al-Ustaz Khairul Nizam Azizahullah yang saya hormati, Tuan Al-Akh Saudara Syawal Abu Uwais, yang saya hormati dan saya raikan
cinta dan para perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati, dikasihi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sebagai suatu tanda kasih sayang dan juga ketinggian yang Allah SWT ingin berikan kepada seseorang hamba itu apabila Allah sentiasa mendudukkan kita dalam majlis-majlis yang sentiasa mendekatkan kita kepada kecintaan kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sentiasa mendudukkan kita di dalam majlis yang datang membangkitkan rasa rindu kita, rasa asyik kita, rasa perasaan yang bergejolak untuk berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun kita sudah terpisah begitu lama, 1400 tahun lebih yang lepas, tetapi kita yakin bahawa kita sentiasa dilihat oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sentiasa dipandang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih lagi baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan bahawa setiap Isnin dan Khamis amalan umat itu dipertontonkan di hadapan itu. Jika amalan mereka baik, maka aku akan bersyukur dan mengucapkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila aku dapati amalan mereka tidak baik, maka aku akan memohon istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mereka. Demikian hubungan dan kejadian yang tidak terputus antara kita dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun kita berada di alam dunia dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada pada alamnya, tapi hubungan itu tidak pernah terputus. Tidak pernah seorang mukmin itu patut berfikir bahawa Rasulullah sudah wafat, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sudah dikebumikan di dalam makamnya, maka kita tidak ada lagi hubungan dengannya. Tidak perlu lagi untuk mengucapkan salam ataupun memuji-muji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berdoa di hadapan makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal Sayyidina Imam Malik, penasas kepada Imam Malik, beliau adalah guru kepada Imam Syafi'i. Imam Malik dikenali sebagai Imam Darul Hijrah. Imamnya Darul Hijrah, tempat hijrah di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu gelaran yang dilakapkan kepada Imam Malik. Apabila seseorang bertanya kepada Imam Malik, yang beliau adalah guru hadis yang besar di dalam Masjid Nabawi pada zamannya, beliau adalah guru hadis yang terhebat. Dan tempat pengajian beliau adalah di tengah-tengah Masjid Nabawi untuk menunjukkan keunggulan beliau dalam penguasaan dalam bidang hadis. Beliau mempunyai sebuah kitab Muwatta', dinamakan sebagai Muwatta' Imam Malik. Maka seorang bertanya kepada Imam Malik, "Wahai Imam, jika kami berada di dalam Masjid Nabawi, ke arah manakah kita patut menghadapkan ketika kami berdoa?" Maka Imam Malik yang amat tinggi dalam ilmu, yang amat hebat di dalam adab, beliau menyatakan, ketika kamu berada di dalam Masjid Nabawi, kiblat kamu ketika berdoa adalah menghadap kepada sahibul hadal maqam, Tuhan ampunannya maqam. Kemudian Imam Malik ditunjukkan ke arah maqam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Syafi'i juga pernah ditanya dengan pertanyaan yang sama. Imam Syafi'i menjawab, adab berdoa di Masjid Nabawi adalah ke arah seseorang yang kalau bukan kerana dia, kita tidak tahu apa itu kiblat. Kita tak kenal apa itu kiblat. Kita tak kenal apa itu Kaabah. Kita tak kenal apa itu salat. Kita tak kenal apa itu puasa. Kita tak kenal apa itu Islam. Kita tak kenal apa itu iman. Kita tak kenal apa itu Masjidil Haram. Kita tak kenal apa itu kemuliaan Mekah. Kita tak kenal Ramadan. Kita tak kenal Quran. Itu tuan punya makam Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam yang dengannya kiblat Allah Taala tukarkan mengikut kepada kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiblat pun bertukar kerana hasrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah Allah Subhanahu wa Taala berfirman di dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah juzuk 2. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Allah SWT mengatakan, wahai kekasih Muhammad, kami memerhatikan dongakmu, sering dongakkanmu ke atas langit untuk menunggu wahyu daripada ku. Nabi SAW ketika sebelum turun wahyu untuk boleh kena diam di dalam solat, baginda sallallahu alaihi wasallam ketika dalam solat juga baginda akan tunggak ke langit menunggu-nunggu sesuatu yang diingini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala nara taqalluba wajhika fis sama', kami sentiasa melihat wajahmu wahai kekasihku, sentiasa menunggak ke arah langit, dan kami mengetahui apakah yang menjadi keinginanmu, apakah yang menjadi keredaanmu, apakah yang menjadi hasrat dan kehendak. Dan sekarang kami turunkan wahyu, fawalli wajhaka syatran masjidil haram. Sekarang kamu berpaling ke arah masjidil haram di dalam solat. Fawalli wajhaka syatran masjidil haram. Ya Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, fa'inama tuwallu fathamma wajhullah innallaha wasi'un 'alim. Alihkan sekarang, hadapkan ke arah Masjidil Haram, ke arah sana dan ke arah mana sahaja di atas dunia ini, di situ ada wajah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala boleh mengalihkan kiblat. Dan seseorang yang hatinya berpenyakit, nanti dia akan mempertikaikan kenapa ditukarkan kiblat. Itu menjadi ujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas manusia. Yang akhirnya orang-orang Yahudi daripada kalangan ahli kitab, mereka mempertikaikan kenapa daripada tukar daripada Masjid Al-Aqsa kepada Masjid Al-Haram. Allah SWT sudah jelaskan daripada awal bahawa kamu menghadap ke arah mana sahaja, di situ wajah Allah SWT, di situ wajah kebesaran Allah, di situ wajah keagungan Allah, di situ wajah ketunggalan dan keesaan Allah SWT. Mana ada tempat yang tidak diciptakan oleh Allah SWT. Segalanya adalah wajah kesucian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana sahaja kamu menghadap. Tapi sebagai amrus syariah, perintah syariah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk satukan kamu semua menghadap kepada Masjidil Haram. Setelah 16 ataupun 17 bulan lamanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat di Madinah Al-Munawwarah menghadap dalam solatnya ke arah Masjidil Aqsa. Yang hati Nabi SAW sentiasa inginkan supaya Masjidil Haram itu dipilih oleh Allah SWT sebagai kiblat. Kena menghadap ke Masjidil Aqsa juga dan perintah Allah SWT. Dan itu juga dilakukan oleh Rasulullah SAW, asalnya adalah lebih untuk memujuk hati orang-orang Yahudi, memujuk daripada kalangan Bani Israel, supaya nampak Rasulullah SAW bersikap dingin terhadap mereka. Tapi mereka tidak mengindahkan Rasulullah SAW, dan sekarang Rasulullah SAW ingin sekali supaya ini ditukarkan ke Masjidil Haram. Kalau kiblat itu ditukarkan oleh Allah SWT mengikut apa yang diredai oleh kekasih, tardoha tardoha falanwaliannaka qiblatan tardoha, kamilah yang telah mengalihkan kiblat ini ke arah mana yang tempat kamu tardoha, yang kamu suka, yang kamu minat wahai kekasih, ke arah mana yang kamu nak. Bermakna Rasulullah itu lebih mulia daripada kiblat. Rasulullah lebih mulia daripada Kaabah. Rasulullah lebih mulia daripada Mekah. Rasulullah lebih mulia daripada segala-galanya. Tiba-tiba datang umat akhir zaman, seseorang yang ingin berdoa menghadap kepada makam penghulu alam,
Rasul sallallahu alaihi wasallam ini syirik. Doa kepada Allah dan berdoa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Etikat kita Ahlu Sunnah wal Jamaah yang mengabulkan oleh Allah, mengabulkan adalah Allah Subhanahu wa Taala. Yang menunaikan dan yang memperkenankan doa adalah Allah Subhanahu wa Taala. Tapi di dunia ini ada adab-adab yang perlu diperhatikan. Sekelompok manusia yang mereka ini terlalu pegang kepada Al-Quran dan juga hadis sahih dan meninggalkan manhaj para ulama, para salafus salih daripada kalangan Ahlu Sunnah wal Jamaah, akhirnya mudah untuk menjatuhkan syirik kepada umat Islam yang lain. Mudah untuk menjatuhkan perkataan-perkataan yang bid'ah kepada umat Islam yang lain. Bagi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, seperti mana yang disebutkan oleh Ustaz Khairuddin sebentar tadi, bahawa kita berada dan masih berada dalam bulan Muharram, yang mana kita mengingati peristiwa yang besar yang berlaku kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabatnya, iaitu peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpindah meninggalkan kampung halaman, tempat kelahiran. Jadi ini adalah sesuatu yang berat pada perasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meninggalkan tempat tinggal nenek moyangnya. Telah lama sejak zaman Nabi Ibrahim, dia telah membina Kaabah dibantu oleh anaknya Nabi Ismail, yang mana kedua-duanya itu adalah moyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini lahirnya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu ramai yang menjadi raja Mekah. Rasul sallallahu alaihi wasallam atuknya adalah Abdul Muttalib, seorang raja Mekah. Abdul Muttalib bin Hashim, Hashim juga adalah penghulu Mekah. Hashim bin Abdul Manaf, Abdul Manaf bin Manaf adalah pemuka Mekah. Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nidar bin Ma'ad bin Adnan. Ini semua adalah nama pemuka Mekah. Semua adalah moyang Rasulullah SAW. Mereka memegang tampuk pemerintahan Mekah. Adnan adalah anak daripada suku Daud daripada keturunan Nabi Ismail bin Nabi Ibrahim AS. Ini tempat Quraisy, ini tempat Bani Hashim, ini tempat keluarga Rasulullah SAW. Betapa signifikannya bumi Mekah itu terhadap Rasulullah SAW. Di sini tempat Zamzam yang mana moyang Rasulullah SAW injakkan kakinya mengeluarkan air yang tidak henti-henti. Itulah Nabi Ismail AS moyang kepada Rasulullah SAW, yang menyebabkan seseorang itu sa'i antara Safa dan juga Marwah. Itu adalah nenek moyang Nabi SAW yang sebelah perempuan, iaitu Siti Hajar AS, yang membina Kaabah adalah moyang Rasulullah. Di situlah ada Hajar al-Aswad, di situ ada Hijr Ismail, di situ ada Maqam Ibrahim, di situ ada pintu Kaabah dan Multazam, di situ ada Tawaf. Bolehkah kita bayangkan betapa beratnya hati Nabi SAW untuk berpindah daripada tempat kelahiran yang penuh dengan keberkatan, penuh dengan signifikan. Tapi oleh kerana desakan dan juga tekanan yang kuat oleh para Quraisy Mekah pada ketika itu terhadap Rasulullah SAW, baginda terpaksa menguatkan hatinya, menerima takdir untuk mereka terpaksa berpindah, membawa pengikutnya yang beriman kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk meninggalkan kota Mekah. Dan ini adalah satu keputusan yang berat. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam demi Islam, baginda sanggup berkorban apa sahaja. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika keluar dari kota Mekah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau berhenti sejenak dan kemudian berpaling ke arah kota Mekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, wahai Mekah, demi Allah, sesungguhnya aku amat mencintai kamu, aku amat kasih kepada kamu, wahai Mekah. Dan jika bukan kerana pengusiran kau, aku tidak akan meninggalkan kamu, wahai Mekah, demi Allah. Kami nanti nak tinggal di Mekah, kalau bukan kerana pengusiran kau, kalau bukan kerana tekanan kaum itu terhadapku, aku tidak akan tinggalkan kamu, wahai Mekah. Dan akhirnya Nabi SAW mengambil langkah demi langkah, menguatkan dan menggagahkan dirinya untuk terus bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq meninggalkan kota Mekah menuju ke Madinah Al-Munawwarah.
Namun apakah perkara dan juga peristiwa-peristiwa yang berlaku sebelum berlakunya peristiwa hijrah ini sehingga ianya membawa kepada peristiwa hijrah tersebut? Apakah tekanan-tekanan yang kita sebutkan tadi atau tekanan yang dialami oleh Rasulullah SAW itu para pengikutnya semakin ditindas, semakin dianiaya, semakin dizalimi, dipukul, diseksa, dan ejekan-ejekan semakin kuat, propaganda-propaganda semakin keras dan juga tajam terhadap Rasul SAW, ugutan-ugutan yang dikenakan dan juga kecaman yang begitu kuat kepada baginda SAW dengan juga para pengikut. Ditambahan pula pakcik kepada Rasulullah SAW iaitu Abu Talib yang meninggal dunia hanya setahun ataupun dua tahun sebelum berlakunya peristiwa hijrah tersebut. Maka Rasulullah SAW menerima tekanan yang lebih buruk lagi setelah meninggalnya Abu Talib, kerana selama ini orang masih ada sekatan lagi apabila Abu Talib masih hidup, kerana Abu Talib adalah pemuka Quraisy Mekah. Abu Talib sudah mengatakan kepada penduduk, siapa yang kacau Muhammad, aku ada. Ketika meninggalnya Abu Talib, ketika itu kafir Quraisy Mekah semakin naik tocak, semakin keras tekanan. Dan pada tahun yang sama, penyokong kuat Rasulullah SAW sejak daripada awal menerima Islam itu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha juga meninggal dunia. Seorang yang banyak berkorban harta demi agama yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Daripada hari pertama menerima wahyu, beliau yang memujuk Rasulullah SAW, menguatkan hati dan memberi motivasi yang hebat kepada Nabi SAW. Jadi orang belakang Rasulullah SAW, beliau adalah orang yang pertama beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Orang yang pertama beriman dengan Rasulullah adalah Sayyidina Khadijah, kemudian Sayyidina Ali, kemudian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Orang yang pertama beriman dalam agama ini adalah seorang wanita, dan wanita itu yang menjadi penyokong dan juga pendukung kepada agama dan juga perjuangan agama yang dibawa oleh suaminya yang tercinta. Beliau mempunyai 2/3 kekayaan, seluruh harta kekayaan Mekah, kerana beliau adalah CEO kepada sebuah syarikat gergasi yang menguruskan import dan juga ekspor international, perdagangan luar negara dan juga dalam negara. 2/3 harta kekayaan Mekah itu sahaja milik Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Satu persatu dihabiskan, satu persatu dikorbankan kerana agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Hinggalah akhir ketika hendak usia, beliau semakin tenang, semakin sakit. Tapi kadang beliau masih lagi menyambut suaminya yang balik daripada dakwah dalam keadaan yang keletihan. Nabi SAW akan berbaring di atas pangkuan. Sayyidina Khadijah akan mengusap kepada Rasulullah SAW, melihat suaminya yang balik keletihan, keluar daripada rumah sejak pagi dan malam. Apabila hari sudah gelap baru pulang, keletihan, kepenatan, dipukul, ditendam, diludah oleh para penduduk di Mekah. Abu Jahal itu suka tendam dan juga ludah kepada Rasulullah SAW. Orang meletakkan Ummi Jami, isteri kepada Abu Lahab, makcik Rasulullah SAW sendiri mengganggu Rasulullah SAW. Tidak mahu beriman tetapi mengganggu pula dengan meletakkan duri-duri di jalan tempat di mana dilalui oleh Rasulullah SAW. Maka suatu ketika Sayyidina Khadijah melihat suaminya berada di atas pangkuan, tiba-tiba beliau menangis. Maka tangisan tersebut terkena dengan Rasulullah SAW. Rasulullah terbangun mengatakan, wahai Khadijah, kamu menangis ya? Kamu menyesal ke? Kamu menyesal ke selama ini kamu telah habis segala-galanya, kamu seorang yang kaya? Kamu menyesal ke bersuamikan aku? Maka Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha mengatakan, tidak ya Rasulullah, aku tidak pernah menyesal. Bahkan aku sangat berbahagia dapat menjadi istrimu wahai kekasihku. Tapi tangisan ini adalah aku terfikir, bagaimana kalau tidak lama lagi aku akan meninggalkan dunia ini, dan sudah tentu agama yang kau bawa perlukan kepada tunjang yang kuat daripada harta. Kau memerlukan ekonomi yang kuat, dan akulah yang selama ini support kamu.
yang sponsor kamu daripada awal sehinggalah ketika saat itu. Aku memikirkan, dan sekarang harta aku sudah habis, dan aku memikirkan bagaimana nanti aku sudah meninggal dunia, bagaimana aku dapat menginfakkan harta untuk mendirikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala dalam perjuanganmu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan aku terfikir wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, suamiku yang tercinta, seandainya jika aku mati nanti, seandainya aku akan meninggalkan dunia ini, jika kamu perlu untuk sesuatu yang boleh dibuat simen, untuk dibuat jambatan ataupun jalan untuk orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk pergi ke suatu tempat untuk menyeberang di sana dan tidak ada material, raw material untuk membuat jambatan tersebut, gali balik lubang kuburku dan ambil tulang-tulangku dan hancurkan jadikan simen untuk para pejuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, meninggikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi. Perjuangan daripada Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha, akhirnya beliau meninggal dunia pada tahun yang sama meninggalnya Abu Talib. Dan ketika itu para kafir Quraisy semakin naik tocak dan mereka menindas, menzalimi. Kerana yang pegang tampuk pemerintahan pada ketika itu adalah orang kafir Quraisy Mekah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat keadaan yang sedemikian, melihat tidak dapat mereka meneruskan kehidupan mereka di kota Mekah, Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam membawa salah seorang sahabatnya bernama Sayyidina Zaid untuk pergi ke suatu tempat mana-mana tahu di sana dapat diterima dakwahnya dan kita boleh pergi pindah di sana mendapat perlindungan yang baik di sana. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari kota Mekah menuju ke kota Taif dengan harapan yang besar daripada baginda sallallahu alaihi wasallam supaya dakwah beliau diterima di sana dan mendapat perlindungan supaya sahabat-sahabatnya boleh berpindah ke sana. Sampai di sana, layanan yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah begitu buruk sekali. Mereka menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka menghalau dan menghambat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari kota Taif. Dan mereka susunkan anak-anak muda yang jahat dengan dikumpulkan batu batan dan kayu-kayan untuk dilemparkan. Dan setiap mereka semua meletak dan melempar ke arah Rasulullah SAW batu batan dan juga kayu-kayan sehingga berdarah badan mubarak Nabi Muhammad SAW. Dan sahabat yang mengikut Rasul iaitu Sayyidina Zaid cuba mengepung Rasulullah SAW daripada arah depan, tetapi batu datang daripada arah belakang. Dan Sayyidina Zaid melihat yang sedemikian, beliau datang pula daripada arah belakang untuk menjadi perisai, tetapi batu pula datang menghujani Rasulullah daripada arah depan. Menangis Sayyidina Zaid meminta maaf daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam kerana beliau tidak dapat memberi perisai yang baik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuba mententeramkan Sayyidina Zaid, tidak mengapa, kita terus berjalan. Tetapi mereka beraturkan anak-anak muda yang jahat ini berkilo-kilometer sehingga keluar daripada kota Taif, bukan dekat. 2 hingga 3 kilometer. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sirah disebutkan terpaksa merangkak keluar daripada kota Taif kerana begitu lemah dan juga ta'if, dihina dengan begitu sekali. Dan badan Rasulullah dan pakaian penuh dengan darah, dan setiap kali darah yang cuba untuk jatuh ke bumi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan cepat-cepat selitkan dan lapkan supaya tidak ada setitik darah pun yang jatuh ke atas permukaan bumi, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat faham jika Allah melihat satu titis darah Nabi yang sahaja terjatuh di bumi itu, seluruh Taif ketika itu juga Allah Subhanahu Wa Taala akan hancurkan. Allah akan binasakan pada ketika itu juga jika satu titisan darah daripada kekasihnya jatuh kerana dibuat dan juga digugurkan oleh orang-orang kafir kota Taif. Maka Rasulullah cepat, jika ada batu terkena wajahnya, cepat-cepat dilap. Jika terkena pada tangannya, cepat-cepat dilap dengan kain yang hujung pakaian. Dan dikatakan dicapal Rasulullah SAW itu bertakung dengan darah. Beliau cuba untuk takungkan supaya titis pun tidak jatuh. Dan Rasulullah terpaksa berjalan dengan begitu perlahan supaya tidak terjatuh. Dan pada ketika itu malaikat sudah tidak dapat melihat dan memandang keadaan Rasulullah SAW. Malaikat-malaikat yang berada di langit, mereka riuh rendah melihat kekasih Allah Subhanahu Wa Taala diperkenalkan dengan sebegitu, dengan sedemikian rupa. Maka akhirnya malaikat yang menjaga bukit Bukau dan juga Gunung Ganang yang berada di sekeliling kota Taif
mereka semua menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami adalah malaikat penjaga gunung dan kami bersedia untuk melakukan apa saja di bawah perintahmu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Engkau adalah kekasih Allah dan kami malaikat telah memandang apa yang telah diperbuat oleh penduduk kota Taif ke atasmu. Perintahkan kami untuk himpitkan gunung Ganang dan juga bukit Bukau di sekeliling kota Taif ini supaya mereka hancur binasa di atas hempapan daripada gunung itu dihempapkan ke atas mereka. Maka dalam keadaan yang berdarah dan lemah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kamu datang bukan dengan perintah Allah, bukan? Bukan ya Rasulullah, tapi dengan keinginan dan juga hasrat kami. Dan jika kamu memerintahkan kami, insyaAllah Allah izinkan kami untuk melakukannya. Kalau begitu, kamu pulang ke tempat kamu dan teruskan dengan tugas kamu menjaga gunung. Aku tidak memerlukan sesuatu untuk membinasakan Taif dan penduduknya kerana aku mengharapkan bahawa mereka akan terima hidayah dan juga agama yang aku bawa. Aku mengharapkan kebaikan daripada mereka. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu kerana beliau sallallahu alaihi wasallam memaafkan penduduk kota Taif. Bagi dia sayang kepada penduduk kota Taif dan bagi dia sayang kepada kota Taif itu sendiri. Jika Rasulullah tidak menyayanginya, Rasulullah boleh saja membenarkan malaikat penjaga gunung untuk hancurkan Taif dan juga penduduk, tapi Rasulullah sayang negeri itu bersama dengan penduduk yang berada di dalamnya. Kemaafan. Betapa cinta seseorang yang digelar sebagai rahmatan lil alamin. Dan bagi dia salah senang tidak hanya setakat itu, tetapi terus menunjukkan cintanya. Dan jika mereka tidak menerima hidayah, aku harapkan generasi anak cucu cicit mereka terima hidayah dan juga membawa agama yang aku bawa ini. Cintanya itu rupanya bukan terhad kepada orang-orang yang menganiayai. Cinta dan juga kasih Rasulullah SAW rupanya tidak dilimitkan kepada orang-orang yang membaling, yang menghina. Rupanya diteruskan dengan mereka yang berada di dalam sulbi mereka. Rasulullah SAW mengatakan, aku mengharapkan akan keluar daripada sulbi-sulbi mereka orang yang akan beriman dengan agamaku dan orang yang akan memperjuangkan agamaku. Kasih Nabi SAW dan cintanya kepada musuh yang memusuhinya, kepada orang yang memusuhi Nabi SAW, kepada lawannya, orang yang menentang Rasulullah SAW, rasa cinta mereka dan juga anak cucu cicit mereka. Siapakah yang mencintai musuh dan juga keturunannya? Siapakah di dunia ini yang mencintai dan mengasihi musuh yang melawannya? Dan Nabi SAW tidak menganggap mereka sebagai musuh. Rasulullah SAW mengatakan, mereka adalah kaumku. Wahai malaikat, mereka adalah kaumku. Fa'innahum la ya'lamun. Tapi mereka belum mengerti. Mereka masih belum faham. Innahum qawmi la ya'lamun. Mereka masih belum nampak lagi cahaya kebenaran. Diamkan dulu mereka. Aku harap mereka terima hidayah. Jika tidak mereka, aku harapkan keturunan mereka. Apakah kita tahu apa itu maksud keturunan? Keturunan itu akan pergi sampai beribu-ibu tahun. Ribuan tahun. Dan hari ini kita lihat penduduk kota Taif, mereka semua beragama Islam. Mereka beriman dengan agama yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Hari ini kita lihat kesan yang mana sebenarnya tidak lama selepas kewafatan Rasulullah SAW itu pun sudah menunjukkan bahawa daripada keturunan daripada penduduk kota Taif inilah yang bertanggungjawab membawa Islam ke India. Satu nama yang bertanggungjawab yang membawa Islam ke India sehingga terbina yang pentadbiran dan juga pemerintahan Islam yang hebat di Delhi. Seluruh dan majoriti daripada tanah India adalah di bawah penguasaan Islam dan ini tidak dibuka dalam sejarah. Adakah kita memahami, kita mengetahui bahawa India itu dahulunya di bawah pemerintahan Islam selama beratus tahun. Dan yang membawa Islam itu bernama Muhammad bin Qasim Al-Thaqafi. Dan beliau adalah berasal daripada Taif. Beliau berasal daripada orang-orang yang menganiaya Rasulullah SAW. Dan hari ini kita lihat bagaimana India tersebar, Islam tersebar di India. Sehingga seseorang yang nak memperdalami ilmu hadis, mereka kena ke India. Mereka pergi ke India, Pakistan dan kepala dan semua kawasan di
di bawah pemerintahan Islam India pada zaman dahulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teruskan perjalanan dengan Sayyidina Zaid dan masuk ke dalam sebuah kebun kurma. Nabi sallallahu alaihi wasallam membersihkan badannya. Tiba-tiba di situ ada seorang lelaki yang menjaga kebun melihat Rasulullah SAW ini. Seorang lelaki yang dalam keadaan ini lemah, berdarah. Tapi bila tak kenal ini Rasul SAW, maka beliau melihat Rasulullah masuk dengan Sayyidina Zaid dalam kebun tersebut dalam keadaan yang lemah, dalam keadaan yang taif. Maka beliau cepat-cepat mengambil tamar, beberapa tamar dan juga air untuk disediakan kepada Rasulullah SAW. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Terima kasih. Siapa nama kamu?" Dan beliau mengatakan namanya Adas. Adas. Kamu ni daripada mana? Asal kamu? Oh, saya daripada kampung jauh. Daripada mana kampung kamu? Ninawi. Oh, Ninawa namanya. Ninawa. Oh, Ninawa. Ninawa tu tempat saudara saya dulu di sana. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa saudara kamu? Itu Yunus Ibn Matta. Oh, itu Nabi. Ya, Nabi yang dihantar kepada kaumku. Moyang kami pernah cerita tentang berkenaan Yunus Ibn Matta yang ditelan dengan ikan, kemudian dikeluarkan, dan kemudian moyang-moyang kami semua beriman setelah Nabi Yunus itu keluar daripada perut ikan selama 40 hari. Saya daripada kumpulan dengan orang-orang yang moyang-moyang kami dah beratus tahun yang lepas kisah Nabi Yunus. Seluruh Nabi ini bersaudara. Sebab itu Nabi SAW kata, itu saudara. Maka Adas tadi mengatakan, dan kami juga diberitahu oleh mama yang kami, berita yang dibawa oleh Nabi Yunus ini, bahawa akan lahir Nabi akhir zaman. Maka ada Nabi akhir zaman akan membawa kebenaran dan agama yang dibawa seperti yang dibawa oleh Nabi Yunus. Oh ya, kata Rasulullah, that's me. That's me, man. Itu saya. Kemudian, dan moyang kami ada bagi tahu ada alamat-alamat petanda Nabi akhir zaman. Ya, ada. Dia pun tunjukkan ada beberapa kesan. Ada pada jasad Rasulullah itu ada beberapa kesan yang dah termaktub dalam kitab-kitab yang lama. Bahawa ini adalah khatamun Nabi, penutup kepada segala kenabian. Dan ada set. Yelah, you are. Dia kata, boleh tak saya nak beriman dengan kamu? Ya, boleh. Di sini, untuk menceritakan akhlak Nabi SAW, seorang yang sedang dalam keadaan vulnerable, seorang yang baru dihalau, dihambat, dihina, dibalik dalam keadaan yang daif, tetapi masih boleh bersemuka dengan orang lain dan berinteraksi dengan baik. Oh, ya, daripada Nenawa berbual. Masya Allah, tabarakallah. Bagaimana kekuatan hati yang dimiliki oleh Nabi SAW, ketabahan dan juga kesabaran yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian setelah anda tadi beriman dengan Nabi Muhammad SAW dan menjadi pengikut, kan Nabi SAW ada seclusion. Beliau ingin bermunajat kepada Allah SWT. Beliau mengambil air sembahyang di dalam kebun tersebut dan mendirikan solat hajat 2 rakaat. Dan kemudian berdoa dengan doa yang menyayat hati, doa yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memohon pertolongan daripada Allah dan memohon hidayah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada penduduk. Ya Allah, aku mengadu kepadamu tentang kelemahanku, tentang kekuranganku. Aku dah yang lemah dalam dakwah ini, ya Allah. Akulah yang daif, ya Allah. Allahumma inni ashku ilaika da'fi da'fa kuwati. Aku yang lemah, wahwan ala nafs, dan diri aku yang lemah longlan. Tapi jangan serahkan aku kepada orang-orang yang dapat mengetawakan aku daripada kalangan musuhku. Jangan serahkan aku kepada orang yang dapat mengalahkan agamaku. Ya Allah, aku berharap kepadamu, wahai Allah. Aku memohon pertolongan daripadamu, wahai Allah. Aku memohon kekuatan daripada-Mu, wahai Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa ini mengakui kelemahannya tanpa menuding jari kepada penduduk kota Taif.
pada penduduk kota Taif lah yang telah menyiksa Rasulullah SAW. Tetapi tempat yang dituding jadi adalah kelemahan diri. Apalah yang lemah, ya Allah? Apa yang lemah dalam kerja ini, ya Allah? Dan usaha ini, ya Allah? Tetapi kau jangan serahkan aku kepada orang yang dapat mengetahukan aku dalam perjuangan ini, wahai Allah. Kau janganlah hampakan aku, wahai Allah. Kunikilah kemenangan dan juga nusrah kepada ku, wahai Allah. Dan akhirnya, Allah SWT menurunkan hidayah kepada kota Taif. Berapa tahun setelah itu digabulkan oleh Allah doa itu, seluruh penduduk kota Taif masuk Islam. Dan kemudian keturunan mereka belajar agama, jadi keturunan mereka menjadi ulama dan sebagainya. Muhammad bin Qasim hidup pada zaman tabi'in. Beliau masih sempat berjumpa dengan para sahabat. Bermakna India itu Islam sampai ke sana zaman yang awal Islam dah. Zaman tabi'in ataupun tabi'un tabi'in. Itu zaman, zaman salafus salih yang awal. Tapi intibar daripada kisah yang kita dengar, bagaimana kesabaran yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW, dan Allah SWT memberikan ganjaran yang besar kepada Rasul di atas kesabaran tersebut, iaitu perpindahan daripada kota Mekah ke kota Madinah, dan di sana Islam pancaran cahaya yang tersebar ke seluruh alam. Bermula daripada perpindahan tersebut, bermulanya persaudaraan di dalam Islam antara Aus dan Khazraj dan Muhajirin dan Ansar. Di situ cahaya hidayah Allah SWT semakin lebat, terpancar dan semakin pekat menuju ke seluruh ufuk alam. Sehingga pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab sahaja 2/3 dunia ada di bawah pemerintahan Islam. Ini adalah kemenangan demi kemenangan yang Allah SWT kurniakan demi kesabaran. Karena itu dalam Al-Quran mengatakan inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dua kali Allah SWT ulang. Sesungguhnya bersama dengan kesusahan itu ada kemudahan, sesungguhnya bersama dengan kepayahan itu setelahnya nantinya pasti akan ada kesenangan. Apa yang dimiliki oleh manusia, apa yang patut dimiliki oleh manusia adalah kesabaran dan tidak istiqjal natijah, tidak ingin tergesa-gesa dalam melihat kepada natijah terhadap usaha yang dilakukan. Rasulullah meninggalkan kota Mekah dan perasaan membuat-buat rindu kepada kota Mekah itu hadir dalam hati Nabi SAW dan juga para sahabat daripada sahabat Muhajirin. Sahabat Muhajirin adalah orang yang asal daripada kota Mekah ikut bersama Rasulullah untuk berpindah ke kota Madinah. Maka Rasulullah SAW merasa rindu dan mengatakan kepada para sahabatnya, apa kata kalau kita mengerjakan umrah ziarah Mekah? Maka mereka semua excited. Kerana mereka dah lama tak melihat Kaabah, mereka dah lama tak mengucup Hajar Aswad, mereka dah lama tidak tawaf, tidak mengunjungi sanak saudara mereka, family mereka, tidak mengunjungi rumah lama mereka yang mereka tinggalkan. Lorong-lorong yang mereka lalu adalah suatu memori yang indah bagi mereka. Mereka semua excited, para Muhajirin dan juga para Ansar juga mereka ingin ikut serta dalam trip ini, dalam trip bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menuju ke Mekah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertolak daripada Madinah dan sampai di Miqat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan memakai ihram dan juga berniat. Dan ketika itu para sahabat melihat Rasulullah sedang memakai ihram, pasti kita akan masuk Mekah, pasti kita akan masuk Mekah. Itu berlaku pada 6 Hijrah. Sebab ini penghulu alam, penghulu Nabi. Bila dah bertolak, pasti kita akan masuk ke dalam kota Mekah. Siapa yang boleh tolak lagi Nabi? Maka apabila sampai di Hudaybiyah, setelah berihram di Hudaybiyah, ditahan oleh penduduk kafir Quraisy Mekah. Stop, stop. Kamu nak ke mana ni? Where to go? Bismillah, katakan kami ingin masuk ke dalam Mekah, ingin ziarah umrah sahaja. Dan kami telah mengerjakan ihram, kami tidak menghunuskan pedang, kami bukan datang untuk berperang. Sebab kalau sudah ihram, memang tidak boleh lagi menghunus pedang. Haram. Kami datang untuk ziarah sahaja. Penduduk kota Mekah mengatakan no. Kamu tak boleh bergerak selangkah pun dari sini. Pelaku di mana sekatannya? Hudaybiyah.
para sahabat semua dah excited nak masuk, tapi mereka mengetahui ini Nabi akhir zaman, macam mana pun mereka akan masuk juga. Kerana masing-masing semua dah rindu, dan yang sudah tentu yang paling rindu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi SAW berbincang dengan pemuka Quraisy Mekah, mereka bermusyawarah. Dan akhirnya suatu perjanjian terbentukai antara Nabi SAW dan juga para pemimpin Mekah, yang mana perjanjian tersebut adalah berat sebelah, amat berat sebelah. Yang pertama, pada tahun tersebut Nabi SAW dan juga seluruh sahabatnya tidak dibenarkan langsung untuk masuk dalam kota Mekah. Pada ketika itu mereka sudah berjalan beratus kilometer. Perjalanan antara Madinah dan juga Mekah pada ketika itu tidak ada kereta api, tidak ada bas, tidak ada kereta. Perjalanan mereka adalah dengan unta berhari-hari. Perjalanan antara Madinah hingga ke Mekah 400 km. Dan Hudaybiyah adalah tempat yang hampir nak sampai kepada Mekah. Poin yang pertama, perjanjian tersebut Rasulullah tidak dibenarkan langsung untuk masuk ke dalam Mekah pada tahun tersebut. Jika mereka nak datang, datang balik tahun depan untuk ziarah. Perkara yang kedua, untuk diadakan gencatan senjata selama 10 tahun. Iaitu selama 10 tahun tidak ada peperangan yang berlaku di antara umat Islam dan juga kafir Quraisy Mekah. Kenapa yang berikutnya adalah jika ada orang-orang yang beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun mereka daripada kalangan orang Mekah yang menuju ke Madinah Al-Munawwarah, mereka perlu dipulangkan semula ke kota Mekah. Dan jika ada orang daripada kota Madinah yang datang ke Mekah, mereka tidak perlu dipulangkan ke kota Madinah. Maka ini sangat berat. Dan apabila diumumkan kepada para sahabat, mereka mengatakan ini berat sebelah ya Rasulullah. Dan mereka semua dah excited dah masuk Mekah, tidak dibenarkan. Kemudian perjanjian orang Mekah tidak datang ke Madinah, tak perlu pulangkan ke Mekah. Dan orang Madinah yang datang ke Mekah tidak perlu dipulangkan ke Madinah. Ini adalah berat sebelah dan ia ini berbahaya kepada orang Islam. Dan pada ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memutuskan ada pengumuman untuk kereta. Ya. Yeah. Ya. Yeah. BAU 4834. BAU baru. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Ada seorang daripada penduduk Mekah yang baru dapat hidayah bernama Abu Jandal. Dan beliau apabila beriman pada ketika itu sedang perjanjian Hudaybiyah sedang dilaksanakan. Dan beliau diseksa di sana kerana di kota Mekah tidak ada orang Islam. Dan dia Abu Jandal terkata-kata kerana beliau adalah seorang Islam dan beliau expect bahawa Rasulullah akan masuk dan akan beriman, akan balik ke kota Madinah bersama. Tiba-tiba perjanjian tersebut termaterai. Dan beliau tersepit di dalam perjanjian tersebut. Dan beliau terpaksa melarikan diri ke kota Mekah menuju ke Hudaybiyah kerana para sahabat dan Rasul masih berada di Hudaybiyah. Dari daripada kota Mekah mendapatkan perlindungan di Hudaybiyah bersama dengan para pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah kepada Abu Jandal yang merupakan orang kafir Mekah datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sila pulangkan Abu Jandal, perjanjian telah termenterai. Bahawa jika ada orang Mekah yang menuju ke Madinah, maka dia perlu pulangkan semula ke kota Mekah. Maka Rasulullah SAW mengatakan, Wahai ayah Abu Jandal, saya meminta yang ini dikecualikan. Kerana perjanjian baru sahaja termenterai. Ya, perjanjian sudah termenterai dan dakwat sudah kering. Segala-galanya telah termaktub. Kita pulangkan Abu Jandal. Abu Jandal cuba untuk memujuk Rasulullah kalau boleh dia dikecualikan kerana tidak ada siapa orang Islam di Mekah. Dan Rasulullah bersama sahabat akan pulang ke Madinah, tidak masuk ke dalam kota Mekah, dan dia akan pasti diseksa. Yang akan datang semula ke kota Mekah tahun depan, berapa lama dia nak tahan untuk setahun berada di bawah tahanan kota Mekah. Maka Rasulullah sekali lagi berunding dengan penduduk Mekah, akhirnya mereka tidak mahu bertimbang rasa dan bertolak ansur berkenaan dengan Abu Jandal.
dia kena pulangkan juga ke Mekah. Nampak berat sebelah? Kalau orang Mekah ke Madinah, dia kena pulangkan balik ke Mekah. Tapi jika ada orang Madinah yang ke Mekah, dia tidak boleh dipulangkan balik ke Madinah. Berat sebelah ataupun tidak perjanjian berlebihan. Ya. Akhirnya Rasulullah SAW mengatakan, Abu Jandal, aku mengetahui perasaan kau, tapi bersabarlah. Bersabarlah Abu Jandal. Pasti kemenangan Allah SWT dan pertolongan Allah bersama dengan kita. Yang berarti Abu Jandal terpaksa menerima perintah tersebut dan kembali ke kota Mekah. Dan beliau disiksa selama setahun penuh. Sehinggalah Rasulullah SAW datang semula ke kota Mekah. Sekarang bukan lagi sebagai orang yang jahat, tetapi sebagai tuan penguasa Mekah. Kerana apa? Kerana orang-orang Yahudi, ketika Rasulullah sudah pulang bersama dengan para sahabat, selama beberapa bulan setelah itu, orang-orang Yahudi yang tinggal sekitar itu, mereka mempunyai perkampungan, mereka datang bertumpul dengan pemimpin Quraisy Mekah. Mereka mengatakan, apa kata kalau kita menjadi ally, kita menjadi sekutu, kita semua bersekongkol, kita bentuk satu battalion army yang kuat dan kita serang Madinah. Kita hapuskan Muhammad dan pengikutnya. Itu ahli kita ini. Daripada Bani Quraizah, Bani Nadir dan sebagainya. Adakah, tapi tegak ini telah berjanji untuk melakukan gencatan. Gencatan bermaksudnya tidak ada peperangan selama 10 tahun. Selama setahun atau 10 tahun. Ya. Dan kami masih, the contract is still on. Kata lupakan perjanjian, bila mereka semua dah tewas, habis semua. Perjanjian pun ditolak tepi. Madinah semua hancur. Sahabat kita bunuh. Sahabat Nabi, sahabat Muhammad kita bunuh. Dengan Muhammad kita bunuh. Kalau begitu, okey. Pemaknya, penduduk, pemuka Quraisy Mekah sanggup untuk melanggar perjanjian tersebut dengan suatu keyakinan bahawa mereka dapat kalahkan Nabi Muhammad SAW dan seluruh kota Madinah. Dan berita tersebut telah sampai kepada Rasulullah SAW. Rasulullah kata mereka telah engkar dan juga memungkiri pada perjanjian tersebut, kita siapkan battalion kita. Dan Rasulullah kumpulkan semua alai-alai untuk mara menuju ke kota Mekah. Dan berita maranya Rasulullah bersama dengan battalion askarnya ke kota Mekah diketahui oleh orang di sana. Dan orang-orang Yahudi yang mendengar berita tersebut, mereka semua menjadi kecut. Mereka semua pengecut dan takut. Dan mereka semua melarikan diri. Tinggalkan perkampungan mereka, tinggalkan kampung halaman mereka. Tinggal habis. Sekarang siapa yang tinggal? Penduduk Kota Mekah. Semua yang janji nak jadi ally pada penduduk Kota Mekah untuk lawan Nabi Muhammad, semua yang lari habis. Itu Bani Israel. Orang Yahudi, dia bagi perjanjian, dia buat kontrak, kemudian dia kungkil janji. Kemudian dia cabut lagi. Kamu nak lawan, kamu lawan sorang-sorang. Lawan Muhammad sorang-sorang. Kami nak lari. Dah terkutang-kutang. Penduduk Kota Mekah, pemusyarat. Bagaimana kita? Sekarang kita saja yang ada untuk melawan Muhammad dan berikutnya. Adakah kita boleh menghadapinya? Mereka mengatakan, kamu gila ya? Siapa yang boleh menghadapi askar dan juga tenteranya Muhammad sehingga para pengikutnya? Betapa besarnya bilangan. Dia apa choice kita, apa pilihan kita? Tidak ada pilihan lain, surrender, angkat kepada bendera putih. Maksud surrender. Kalau begitu, kita semua jadi tawanan. Lebih baik daripada kita semua dibunuh dan sebagainya. Berperang. Kita tak sanggup untuk berperang. Kalau begitu, hantarkan berita. Kata kita angkat kain putih, kita serendah. Mekah jatuh di tangan Islam tanpa berperang. Mereka sendiri yang mungkin janji terhadap perjanjian tersebut, hanya setahun setengah saja selepas daripada perjanjian Hudaibiyah, Rasulullah yang sebelum itu dinafikan dan disekat untuk masuk, sekarang masuk sebagai penguasa Mekah. Tempat kelahiran. Sebagai Raja Mekah. Seperti mana moyang-moyang yang terdahulu. Dan Nabi SAW masuk ke dalam kota Mekah dalam keadaan yang tunduk, tawadhu. Dan pada ketika itu, sebelum mereka sampai, orang-orang daripada pemuka Quraisy sudah pun melarikan diri. Jika mengetahui ini, Muhammad akan balas dendam terhadap kami. Dan Nabi SAW masuk ke dalam kota Mekah.
bersama dengan tuan-tuan dan keadaan yang tawar tunduk, bukan seperti penakluk yang datang dengan angkuh dan sebagainya, tapi Rasulullah tetap menjaga hatinya dengan Allah. Sehingga dalam riwayat sirah mengatakan kepada Rasulullah itu seperti nak menyentuh kepada kuda ataupun unta yang dinaiki kepala, begitu tunduk begitu. Sehingga Rasulullah masuk sampai ke kawasan Kaabah dan melihat kepada Kaabah yang dirindunya, melihat kepada kelambu Kaabah, kelambu telah dipasang sejak zaman itu, melihat dan juga menatap dengan penuh kecintaan dan kerinduan, dan memanggil mana Bilal yang dahulu disiksa di kota Mekah, yang dibaringkan di atas pembaringan yang panas, dihempapkan dengan batu yang berat oleh tuan, yang mengatakan ahadun ahad, ahadun ahad, untuk mempertahankan iman. Di sinilah Sumayyah yang disuruh di kemaluan di Mekah ditindas di ketika kehidupan mereka di Mekah. Bagaimana dengan keluarga Yasir? Ini antara keluarga Sumayyah adalah orang yang pertama dalam Islam yang syahid, adalah seorang wanita. Khabab bin Anarat diheret di atas bara api sehingga darah dan juga lemaknya memadamkan bara api tersebut, berlaku di kota Mekah. Semua masih segar dalam ingatan. 13 tahun Rasulullah bersama dengan sahabatnya berada di kota Mekah, di boikot, disekat. 3 tahun Rasulullah terpaksa berkhemah di Wadi Muttalib, dihentikan segala bekalan makanan. Sirah mengatakan daripada jauh dapat kenal, beberapa kilometer dapat jauh anak-anak kecil menjerit kerana kelaparan dan juga dahaga. Bukan 3 minggu, bukan 3 bulan berada di Wadi Muttalib sepanjang pemboikotan orang Mekah kepada Rasulullah dan keluarganya bersama pengikutnya, 3 tahun berturut-turut. Sehingga Allah menghantar anak-anaknya untuk memakan perjanjian berada dalam Kaabah di antara helai Mekah tersebut. Akhirnya barulah Rasulullah dapat masuk. Sekarang Rasulullah masuk sebagai penguasa Mekah. Mana Bilal yang dulu dipandangi? Wahai Bilal, Allah menjadikan kamu hari ini kamu panjat di atas Kaabah dan laungkan azan. Laungkan azan, besarkan nama Allah di atas Kaabah ini wahai Bilal. Ketika itu Nabi SAW menetapkan 360 berhala. Ketika masuk ke timpatan Mekah, 360 berhala yang mengelilingi kota Kaabah, yang mengelilingi Kaabah binaan. Ditepikan oleh Rasulullah SAW, naikkan sidang Bilal, wahai Bilal, Allah muliakan kamu, laungkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Untuk pertama kali laungan azan di kota Mekah, di atas Kaabah. Kemudian Nabi SAW memanggil seluruh penduduk kota Mekah. Itulah menjadi tawanan. Seluruh rumah-rumah telah menjadi milik Rasulullah SAW. Masjidil Haram, Kaabah, segala telah menjadi milik Rasulullah SAW. Penguasa, pentadbir, pemerintah. Lihat berkat kesabaran setahun yang lepas. Setahun yang lepas itu sehingga para sahabat yang bijak pun tidak dapat, bingung. Mereka bingung dengan keputusan Rasulullah SAW. Mereka tak dapat faham bagaimana mereka tidak dapat masuk ke kota Mekah. Mereka perlu kembali ke kota Madinah Al-Munawwarah. Sehingga pada ketika di Hudaybiyah itu Rasulullah mengatakan, kita balik, kita tahallul sekarang dan kita balik ke kota Madinah. Tidak ada sahabat yang dapat melakukan tahallul tersebut kerana seolah-olah masih tak percaya mereka tak dapat masuk dalam kota Mekah. Mereka sudah berakad dengan pemuluh kepada seluruh Nabi sebaik-baik manusia, dengan satu expectation mereka boleh masuk dalam kota Mekah. Tiba-tiba mereka perlu bertahallul untuk keluar dari ihram, untuk balik ke kota Madinah Al-Munawwarah. Mereka seolah-olah tidak percaya. Sehinggalah datang seorang wanita yang hebat, iaitu isteri Rasulullah SAW bernama Ummu Salamah. Wahai Rasulullah, para sahabat dalam keadaan yang bingung sekarang. Para sahabat dalam keadaan yang bingung, bingung, teramat bingung. Mereka semua terpangu, terdiam, tak dapat masuk ke Mekah. Dalam keadaan mereka sudah berihram, Sayyidina Umar berjumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, bukankah kamu Nabi? Bukankah kamu Rasul? Kita kan hak. Kenapa kita perlu mengalah dengan mereka? Sehingga Rasulullah terpaksa memujuk Sayyidina Umar. Yang mana perkataan Sayyidina Umar itu sepanjang hidup dia menangis apabila dia teringat perkataan itu terkeluar kepada Rasulullah SAW. Sehingga akhir hayat Sayyidina Umar mengatakan, jika itu teringat dan terkenang pada memoriku, aku akan menangis
dengan senangis-nangis. Bagaimana aku boleh keluar perkataan tersebut kepada sebaik-baik manusia? Berterima kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Ummu Salamah datang bersama dengan suaminya Rasulullah SAW mengatakan, wahai Rasul, apa katakan kamu yang tahalul dulu? Apa katakan yang kamu cukur dahulu untuk keluar dari ihram? Pasti lepas ini para sahabat yang melihat gerakanmu akan mengikut kepada perbuatan. Maka Rasulullah SAW mengatakan, Ummu Salamah, this is very good idea. Dan bagaimana Rasulullah menerima cadangan dan juga syur daripada wanita, tidak ditolak tapi begitu. Kalau perempuan apa tahu? Tidak. Suami bukan bos. Bos of the house. Semua orang kena ikut cakap dia. Perbincangan, mendengar, mesyuarat. Oh. Maka Rasulullah SAW mengatakan, jangan untuk ambil. Cukup. Rasulullah cukup. Maka para sahabat pada titik itu mereka pun melihat Rasulullah yang demikian, mereka cukup dengan pedang saja. Mereka dah tak dapat fikir, mereka bingung. Rasulullah dengan pencukup. Zaman dulu jangan kata ada jilat, kata ada jilat. Dia mereka sudah ada pisau, kita ada gunting, mereka ada segala-galanya. Rasulullah kata gunting, saya kamu. Zaman dulu sudah ada gunting. Tapi oleh kerana para sahabat terlalu bingung, sirah menyebutkan mereka cukup dengan pedang sehingga berdarah-darah. Kulit-kulit mereka tercabut. Kerana mereka terlalu sedih sangat tak dapat masuk ke Mekah. Tapi Rasulullah SAW yang kesabarannya sekejap memunjuk dan memberi kekuatan iman kepada para sahabatnya, akhirnya mereka gagahkan untuk melangkah balik ke kota Madinah. Pada tahun 8 Hijrah, mereka kembali dalam keadaan mereka memperoleh kemenangan. Iza ja'a Nasrullahi wal fath wa ra'aital nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaj. Rasulullah panggil penduduk kota Mekah. Pada ketika itu ada seorang sahabat berkata kepada Rasulullah SAW, al-yawm yawmul malhamah. Hari ini hari di mana daging akan dikecah-kecahkan, akan disiap-siapkan. Hari ini balasan dendam. Rasulullah bertoleh kepada sahabat tadi, tidak. Al-yawm yawmul marhamah. Hari ini hari rahmat akan ditunjukkan. Hari ini kasih sayang kita akan tampilkan. Kita akan zahirkan makna kecintaan kepada manusia. Terkejut sahabat tadi. Menyangka Rasulullah akan mengambil balasan dendam terhadap penduduk kota Mekah yang 13 tahun mereka disiksa, diboikot, ditindas. Maka Nabi SAW bertanya kepada penduduk kota Mekah, Mata zunnun anni fa'ilun bikum. Apa yang kamu sangka bahawa aku akan melakukan terhadap kamu pada hari ini? Mereka mengatakan bahawa Nabi Muhammad boleh membalas dendam. Akhirnya mereka meminta simpati daripada Nabi SAW, mengatakan, layanlah kami seperti saudara yang baik melayan saudaranya yang lain dengan baik. Oh, dahulu ketika Rasulullah SAW berada di kota Mekah, mereka tak gunakan slogan tersebut, saudara yang baik melayan saudaranya yang baik. Mereka tak gunakan slogan tersebut. Tetapi sekarang Rasulullah kembali sebagai penguasa, jadilah saudara kami yang baik. Dan Nabi SAW mengatakan, dengarkan seluruh penduduk kota Mekah, idhabu fa'antum mutlaqa. Pada hari ini rahmat diakhir-akhirkan, dikasih sayang ditunjukkan, kamu semua dimaafkan, semua kesalahan kamu digugurkan dan dilepas pandang, dan kamu diampunkan semua dan kamu bebas. Dan mereka semua tawanan, bebas, merdeka kamu semua. Fa'antum mutlaqa, dan bersurai daripada majlis ini dalam keadaan kamu bebas dan merdeka. Dan keadaan kamu semua dimaafkan, tidak ada sedikit pembalasan dendam akan diambil di ke atas kalian. Apabila kemaafan dilontarkan, maka berita tersebut terus tersebar kepada seluruh penduduk kota Mekah yang asalnya duduk di situ, yang telah berhijrah meninggalkan kota Mekah. Mereka kata, Rasulullah maafkan kita, Muhammad maafkan kita, Muhammad maafkan kita. Tidak ada balasan dendam. Mereka semua kembali ke kota Mekah dan mereka semua beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Hindun pun pada waktu itu beriman dengan Nabi SAW. Abu Sufyan yang selama ini yang melakukan sengketa dan juga onar yang besar terhadap Islam, masuk Islam ketika Fatah Mekah. Orang bertanya kepada Hindun, Hindun, dulu kamu kata kalau keldai kamu masuk Islam, kamu takkan masuk Islam. Hindun ini yang pernah dari Sina Hamzah, Umamah, yang nak upah wahsyi untuk membunuh. Ketika Fatah Mekah, cari hatinya masuk Islam. Orang berkata, Hindun,
Dulu kan kau kata kedai kau kalau masih Islam, kau takkan masih Islam. Walaupun kedai kau masih Islam, donki. Kalau donki kau masih Islam, kau takkan masih Islam. Sekarang kau masih Islam. Itu kata dia benar. Aku tak masuk Islam, tapi hari ini Islam masuk aku. Yang akhlak bagi dia Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kemaafan yang dimiliki dia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dalam sirah kita belajar Abu Sufyan dan juga hidup menjadi sahabat yang taat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat besar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Sufyan dan juga hidup kedua-duanya mendapat radhiyallahu anha dan radhiyallahu anhu. Mereka telah cop oleh Allah SWT sebagai orang-orang yang diredai oleh Allah, kerana mereka termasuk dalam galaksi 144,000 para sahabat Nabi SAW. Dan banyak lagi kisah kemaafan yang dimiliki oleh Rasulullah SAW pada malam ini. Kalau kita pulang daripada majlis ini, kita mendapat sifat kemaafan. Itu adalah satu kemuliaan yang besar daripada Allah. Mudah untuk memaafkan siapa sahaja yang bersekutu dengan kita, yang ingin bergaduh dengan kita, yang ingin lawan kita, yang menentang kita, yang memusuhi kita, yang mengganggu kita, yang menyakiti kita, yang tohmah kita. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah terima itu semua. Bahkan orang yang cuba membunuh Rasulullah pun Rasulullah maafkan. Kerana apa? Segala yang berkaitan dengan peribadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semua ini dimaafkan. Kecuali jika ianya berkaitan dengan agama. Pada satu ketika seorang datang kepada Rasulullah sedang berehat di atas, tidak di bawah pokok. Pedang digantungkan di atas dahan. Orang kafir tadi datang senyap-senyap, dicapai pedang Rasulullah, dia hunus kepada Rasulullah SAW. Sekarang siapa yang dapat selamatkan kau? Tiga lagi, pedang itu sudah pun terhunus untuk ditikamkan masuk ke dalam dada Rasulullah SAW. Siapa boleh selamatkan kau, wahai Muhammad? Rasulullah SAW mengatakan, Allah. Rasulullah Allah menggigil tangan orang kafir tersebut dan terlepas pedang tersebut. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ambil pedang tersebut. Sekarang siapa yang boleh selamatkan kau? Bukan sesudah tadi. Tadimu. Mereka kata, layan seperti orang yang baik, melayan seperti orang lain yang baik. Ya, berkata yang sama dengan dalam sirah, layanlah seperti orang yang baik, melayan orang yang lemah. Orang Arab nak minta simpati kan, selalunya dia akan puji orang tu. Aku akan kembali ke kampung aku dan aku akan ceritakan yang baik-baik berkenaan dengan macam. Rasulullah kata, ya ke ni? Ya ke? Ya Muhammad, aku akan cerita yang baik-baik. Kalau begitu, aku maafkan kau. Baliklah. Ini orang yang nak bunuh dia. Balik diceritakan ke kampung dia, aku bawa balik dia pada sebaik-baik manusia. Apa yang terjadi? Itu Muhammad. Ya, itu kan musuh kita. Ya, musuh dia. Tapi aku nak cerita apa yang terjadi. Apa dia diceritakan? Satu kampung semua masuk Islam. Dengan dia pun masuk Islam. La ilaha illallah. Adakah Rasulullah pernah disantau ketika hidupnya? Pernah disihir? Orang yang menyihir itu adalah Nabi. Yang memberitahu tentangnya adalah Sayyidina Jibril AS. Para sahabat semua geram. Menuliskan pedang, biar kami bereskan Nabi. Nabi SAW kata, tak payahlah, santau tu pun. Sihir, semua relax lah. Aku dah maafkan dia, tak payah nak buat apa pun. Semua relax. Dan aku dah dapat dah dua surah untuk baiki dan pulihkan sihir. Jibril datang dengan surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Dah beres. Settled. Adakah Rasulullah pernah diracun ketika hidupnya? Pernah diracun? Jenayah apa yang lebih besar daripada cubaan membunuh? Sehingga tidak dapat dimaafkan. Wanita Yahudi Khaybar menjemput Rasulullah ke rumahnya. Dia letakkan racun di dagingnya. Rasulullah SAW telah memakannya sedikit, tetapi tidak telan. Dan diletakkan di mulut, barulah dia berbicara dalam aku ada racun, dikeluarkan. Tapi racun tersebut telah masuk dalam badan Rasulullah SAW. Rasulullah menderita yang terlalu perik dan gerpedih kerana racun tersebut. Kerana daging itu berbicara ketika dah sampai di mulut. Tapi kerana Allah Ta'ala sayang kepada orang, maka Allah beri ujian kepada dia. Ujian datang sebagai hadiah. Ujian itu datang nampak macam susah, tetapi Allah balut dengan hadiah anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah nak kita sabar dan bertabah. Nanti akan ada kemudahan dan kesenangan yang datang setelah kita bersabar di atas ujian yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan.
Apabila para sahabat mengetahui bahawa wanita tersebut ingin meraja Rasulullah SAW, semua mereka angkat pedang mereka, dia akan bereskan wanita ini. Nabi SAW mengatakan tidak perlu sihir pun. Racun ke? Dah sudahlah. Maafkan. Betul. Sahabat mengatakan Rasulullah ini tidak pernah membalas dendam apa-apa berkenaan dengan cintanya. Hatta mengenai namanya, mengenai kesihatannya, mengenai hartanya, mengenai namanya, diejek, dipanggil majnun, dipanggil tukang sihir, tukang santau, tukang pukau dan sebagainya. Semua dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah akhlak untuk kita reflect bersama pada malam ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yahidullahu al-'abda bi 'afwin illa 'izza. Seseorang ini yang hidupnya penuh dengan kemaafan, sama ada dia memberikan maaf ataupun dia yang meminta maaf. Antara keduanya ini Allah Subhanahu wa taala akan berikan kemuliaan dan kemuliaan. Semakin kita berikan kemaafan, semakin Allah muliakan kita. Maka seseorang hamba yang inginkan kemuliaan, maka semakin senang dia memaafkan orang lain dan semakin mudah untuk dia memohon maaf daripada orang lain. Walaupun dia berada di pihak yang benar, tetapi dia ingin menghentikan sengketa. Dia ingin menghentikan segala pertelingkahan, dia yang dahulu minta maaf. Untuk apa? Untuk deraikan segala apa yang telah menjadi kekusutan dan juga kekurangan. Ambil yang jenis, buang yang. Hari ini kita ambil intibar itu, insyaAllah mudah-mudahan untuk latihan diri kita dengan sifat dan akhlak seluruhnya yang dimiliki oleh Rasulullah SAW. Akhlak yang terpuji, akhlak yang mulia, akhlak yang ditinggikan oleh Rasulullah, yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita syafaatnya di hari akhirat kelak. Muliakan mata kita dengan dapat memandang wajah Rasulullah SAW. Memuliakan kita mendapat minum daripada telaga Kautsar daripada tangan mubarak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bermohon mudah-mudahan dengan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selawat kita puji-pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengharapkan kita dapat menghembuskan nafas kita yang terakhir dalam keadaan husnul khatimah, dengan kesudahan yang baik. Mudah-mudahan Allah menghindarkan dan menjauhkan kita daripada su'ul khatimah, menjauhkan kita daripada kesudahan yang buruk. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أرسلت لنأتي من أوصافه تحيي القلوب تهيئ الأشجان صلى الله عليه الله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يذكر سلالا صلى الله عليه لكن حبا في السرائر قد دعا لمجيد صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه وإن تزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا صلى الله للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا صلى الله عليه مختاره وحبيبه وسفيه بين الوجود به الإله حبانا صلى الله عليه يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا يا الله أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين رضا ترعانا يا الله ربه كل حال حبلنا وحبال من ود ومن ولانا يا الله والمحسنين ومن أجاب إدامنا وذوي الحقوق وطالب الأوصانا يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله ولقد أرجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله
وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا يا الله. وانظر إلينا واسقنا كأسا هنا واشف وعاف عاجلا مرضانا يا الله. وقضلنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح السماء بصرانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.